Because again, how is everyone doing? We have Watanabe-san. はい、皆様こんにちは。ぐだぐだやけど、リビングリッシュ始めましょう。リビングリッシュとは、リブという、住むというリブやね。英語のイングリッシュを合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型英会話スクール、イングリッシュハウスの代表、私、渡辺秀和と、イデスです。がお届けする番組です。はい。ということで、新年度、Yes. 4月に入り、新しい試みをやっております。So it's like a new mode again. そうそう、ニューモード。Every time it's new, I cannot get used to it. いつも変わりすぎるよ。Yes. 進化、進化。対価か進化かよくわからないけど、yes, 進化をどんどんして。You have to be very flexible. そうね。About the changes. そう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 。もうものすごい軽い感じだから、何でもチャレンジしていくっていう感じで。Yes. はい。で、まあ、自己紹介してもらおうか。ゲストの方にね。Yes, right. まずまず、はい。じゃあ、三原さん、はい、ご紹介を。はい。はい、Hello!、I'm Mihara from KC. Today I come here with Park 先生。今日は Park 先生と一緒に来ました。今日来てみてなんかすごい変わっててびっくりしてるんですけど、毎回変わっててびっくりして。そうね、すいませんね。It's very challenging. はい。気持ち新たに。はい、お願いします。はい、じゃあパク先生。Hello everyone. I'm Myeongseo Park. I work for KEC as an English teacher. I'm not so good at speaking English and I'm a little bit nervous. But I try my best. So I hope you enjoy it. That's awesome, right? 素晴らしい、yeah, 素晴らしい。じゃあ、続きはちょっと一回切るね。